नुंसीरबे इचिल-इनाउसिंग ngasi khoi punna matai manaugi haksingi matangda punna khangminnasi achumba amadi nungsibana thallaba islamgi sariyatna ningthiraba nikagi hiramda lamjing lamtakpibagum nikagi matungi punsidasu ingna chingna hingnabagidamak phajaraba pautak kaya pibiri asumna kan thawbada nupisingdagi nupabuna helhalli adubu kalli haina nupisingu otlu nayu minaigum sijinnabagi ayaba islamna kaidonumda pide islamna matam khudingmakta posaksing sigi haksing matik chana mafam chana pibiri asumna nikagi matungda nupidasu nupadasu amana amagi mathakta tangai fadaba hak khara lei madugi haksing adu pangthoknadrabadi santigi yumbal adu kaidonumda phunglo nupagi mathakta leiba haksing adudi ahanbada sijinnanaba khars amadi leifam piba ani subada afaba mari haibadi bebhar kaidna thambiba ahum subada otpa neiba amadi awaba piba tawdaba mari subada mahar piba manga subada dingi oiba thabaksingi maramdagi su nupi singbu awaba pidaba dingi thabak tawribani haidar numit kayani yumda halaktaba matu machagidamak hanna tuna yenglaktaba masigidamak islamna kaidonumda ayaba pide taruk subada nupi amadagi henna thiba tarabadi pumnamakta manaba midiyang thamba posak khudingmak chang manana yengba manaba wail tawbiba taret subada nupi angang singbu dingi tangai fadaba mahising amadi fazaba lamchat sajat takpi tambiba nipan subada nupi singda yamnasu jingnadaba aduga cheksindaba su tawdaba mapan subada ligna sijinnaba natraga kanadaba mafamda pangsita sijinnabagi ayaba pidaba tara subada matik chaba maram leitana hekta talak pidaba tara mathoi subada nupi duga unaba yaba miyoising amadi mari mata singa unabagi ayaba pibiba aduga nupi singi mathakta leiba haksing adudi ahanbada phiji sengna leiba amadi masagi ichatpu cheksinna senaba ani subada mapuroibagi lanthumbu cheksinna senaba ahum subada afaba achumba pauta khudingmak inba mari subada mapuroibadagi tangai fadaba posaksing pibinaba haibada mayai oiba chang thamba manga subada matam khudingmakta mapuroibagi ithilbu khongoinadaba taruk subada angang singbu mabuk bithakpa amadi ningthijana yokpiba taret subada mapuroibagi ayaba yaudana yumda mitop changbagi ayaba pidaba nipan subada ayaba yaudana yumdagi thoktaba mapan subada ayaba yaudana mamal leiba posaksing pithoktaba tara subada mapuroibu leita lairei natraga masakthi hain hanthana khandaba amasung tara mathoi subada mapuroibana sariyat ki onna tainaba thabak tawbu uraba natraga khanglabadi ningthijana phajaba mawongda bebhar ga loinana thingba tara ni thoi subada mapuroibada maming lauduna kaudaba tara humdoi subada mi atopada mapuroibigi maramda wakattaba tara mari subada cinthak kaduna khumdaba tara manga subada mapuroibagi mari mata singa yetna launadaba matam asida santi gi yumbal haibudu yamna tangna uba phangi islam bu khangba watli isagi apambada punsi lenba hingba haitaba matik chadaba mida aigi atatai gi oiriba midu gi maramda wakat masagi leifam phawba khangdaba miyoi singdagi rai lawba मीना हायरक्लिबा वाफम असी अइगी फनबरा नत्रगा फत्तनबरा नत्रगा अइगी मरी मता सिंग थीननबगी दमक हायरक्लिबरा हाइबा असी खंगबा ngамदबा लापना लैरगा राय पीनबा अदुगा लानना खन्नबा असुमना युमगी शांति पुमनो मैकोल ओंथोकबा मसी मतम असिगी चटनबिनी मी मसेल नुंसीनबदी लाइरदना अइगी ई मरी सिंग फावबा नुंसीनबा ngамद्रबा मतम masina karamna mai pakpa fangani thamoi sengdraba amagi maithongda
अल्लाह की मंगाल करमना लाकन नुसीबगी पाउजेल पीगदबा मुसलमान अखोइना अखोइ मसेन फावबा नुसीनबा ngamdraga करमना अतोपसिंगदि इस्लामबु तंबीगनि अखोइगी लमचन इस्लामबु संदोकपा मसी अखोइगी दायित्व नत्तबरा ngasi matay manawgi marakta lagliba chayetnaba kaya asi karigino thabak khudingmakta yanaba purakpa ngamdriba karigino nupi singna khangdabadi harabasu fatrabasu masi aigi laibakta tamlamnabi unsi chupna mahakka laiminnaradabani aduna khudingmak afaboromda onthoklaga nungsi chanana hingminnage haiba wakhal thamgadabani lana khannabagi hainabi asi tangai fadana lawthokkadabani थबक अदु ज्ञान ताद्रबदी मुन्ना हंगदबनी मीन तौरिब थब अदु अतोप ओइरमबसु याय अई मांगनब नत्रग अई पामदबगिनी हाइन खनबसी यामना लानबु वाखल्लोनी अपिक अपिक पोसक सिंगदा वाखल थमगदबनी अम्मना अमगी ममांगदा ममोन मिनो की खुदोल बीनगदबनी नुपी सिंगना मतम खुदिंगमक्ता मपुरोइबना हराउनब पामजनबा होटनदुना लेगदबनी थबक वान हलकपा मतमदा चमोट चमोट पैखत सुगतुना नत्रगा थवा सादबा मवोंगदा लैरोइदबनी अम्मना अम्मगी अपाम मसक खंगनगदबनी नुपासिंगसु मतम खुदिंगमक्ता मुक्तुना ऐदि नुपानी हाइदुना लैरोइदबनी अथोट अमेंगसु हैगदबनी नुपी हाइबसि यामना थोट नौबा जात अमनी कन्ना चुमथोकलुबगा हेक्ता तेखिगदबा अदुना पुंसीगी खोंगरोइ ओइरिबि नुपीदुबु यामना नुंसी चानना थंबियु नुसीब आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नदी महाकी नुपीद चाक इनबीब मसी सदकानी हाइन फाव हाइबिरमलिबनी मतै मनाव अनीना नुसीनब ngamdrabadi मखोइगी ममांगद लमचत साजतकी परा लौरग लैरिबा मचासिंगना करंबा परा तमखिगनी असुमना अखोइना सेक्सिंदबदगी सुरोल कया कया फाव शांति फंगबा युम्बाल हाइबदु फंगहौररोय अइना पामबदु खकोइगदबनी हाइबा वखलसी थादोगलगा अम्मना अमगी इथिल खंगनरगा नुसी चानना हिंगनबा होनसी